Прывітанне, звычайны дзень, заняткі, бясконцы калідор. Шукаў сюжэт на хвіліну, а здаецца, знайшоў партал у іншы свет. Ого, гэта у вас тут што, валяеце? Ці я трапіў у секрэтную лабараторыю? У майстэрню і даследаванне адначасова. Мы працуем з воўнай. Выглядае сур'ёзна. Гэта ж не проста школьны выраб. Сур'ёзна, бо тут ёсць гісторыя. Глядзі, Дрыбень, Шапавалы. Нам стала цікава, чаму пра гэта мала гавораць. Мы пачалі капаць глыбей не ў Вікіпедыі, а ў архівах. Вы збіраеце доказы? Так мы знайшлі трох майстроў, пыталіся пра галоўнае. Ці можа традыцыя быць жывой? Добры дзень, паважаная Алена Раманаўна. Нас цікавіць, як вы сталі майстрам? Чаму вам падабаецца менавітая воўна? Это совершенно случайно. С детства я, в принципе, увлекалась всеми рукоделиями. Однажды уже в совершенно взрослом состоянии увидела в журнале картинку необыкновенно красивого шарфа и непонятно для меня техники свален, ну, сделанного. Ну вот после этого стала изучать, как делать такую красоту. Увидела, что это шерсть, увидела, что это приваренное к шелку, начала что-то пробовать. Потом начались другие техники валяния использоваться. Ну, так вот потихоньку, потихоньку как-то. Шерсть очень пластичный материал, поэтому он меня вдохновил. Добры дзень, паважаная Вольга Віктараўна. Адкажыце, калі ласка, якую воўну лепш выкарыстоўваць для валяння? Ці можна перапрацоўваць старыя валяныя вырабы? Для людей, которые начали работать войлоком, хотят научиться, нужно брать рижский кардачес и российскую или белорусскую ленту гребенную, потому что это будет проще научиться. Именно в процессе это будет проще понять, как это работает и сваливается. Ну, в хорошем смысле свал – это вот когда облачко стало плотным, имеющим форму, структуру и цвет. Войлок ценен он сам по себе. Мы можем рассмотреть это с двух точек зрения. Допустим, мы хотим это превратить в начальную шерстку. Но эта работа такая очень мужская, очень нужны серьезные щетки. То есть это бессмысленно. А вот если это взять и превратить в меньший размер, или в другую форму, или, скажем, шапку в сумку, или что-то в игрушки, или в пояс для мамы, у которой болит спинка. То есть, да, войлок можно переделывать. Распустить его в начальную шерстку – это очень-очень тяжело. А вот использовать его как-то около вполне всегда возможно. Добры дзень, Владимир Станіславович. Адкажыце, калі ласка, якія інструменты і прылады вы выкарыстоўваеце, якія з іх старынныя? Знаете, самое-самое, все здесь делается, все делается при помощи вот этих вот инструментов. Все. Все. 90, 90, 90% делается при помощи хирки. Рук. Руки, вода и желание сделать. Все. Вот это вот. А еще, вот я вам сейчас покажу, вот это вот мое рабочее место. Вот это вот мое рабочее место. Вот здесь рождаются валеночки. Вот. Вот здесь рождаются все, вот знаете. Вот оно, вот это вот, что выкатывается с валенок. Вот он готовый валеночек, который вот укатан. Вот который укатан уже, и вот он готовый валеночек. Вот. А который и потом уже, ну, вот приспособление, вот не которое вот есть, сейчас я вам покажу. Это вот я вчера разбивал валенок. Вот он. Вот валенок, это вот внизу колодки, колодка здесь перед ней с юбкой, задник, клин и клиня. Вот. Вот это приспособление. Все. Еще есть растяжной клин, клин, который растягиваешь. Вот так вот. Обычная полено. Вот. Выворотка. Да. Все здесь, все, как говорится, примитивно все. И вот что новое, это вот раньше вот я делал деревянный был. Именно надо деревянный молоток. То он не выдерживает, вот ему, наверное, год, он уже начал рассыпаться, потому что сами клини, они служат буквально, ну, можно сезон и все. Даже не выдержит, там 2-3 пары валенок и все. И все это рассыпается. Все это рассыпается. Слухайце, тут ёсць жывое. Што, калі мы злучым гэта, ваша воўна і мае нейрасеткі? Зробім сусвет з воўны. Хай традыцыя загучыць у сучасным ходзе. Усё пачынаецца з памяці. Дзяды — гэта памінальны дзень, калі людзі памінаюць сваіх продкаў, абавязкова запрашаючы іх на вячэру з няцотнай колькасцю страў. Глядзіце, гэта не проста лялькі, гэта сувязь. Воўна захоўвае цяпло рук, як мы захоўваем памяць пра дзядоў. За сталом рассаджваліся звычайна згодна з узростам і полам. Мужчыны асобна, бліжэй да сцяны, жанчыны бліжэй да печы. А потым прыходзіць цуд. Каляды, бліны, гульні, танцы, калядоўшчыкі. Калядамі нашы продкі называлі час ад Раства Хрыстова да хрышчэння. Гэта галоўнае зімовае свята ў беларусаў. Каза дзераза нясе дабрабыт, а калядная зорка асвятляе шлях нават у самую цёмную ноч. Час прачынацца, масленіца. Мы гукаем вясну. Жоўтае сонца з воўны, яно грэе нават праз экран. Зіма адступае, жыццё вяртаецца. У апошні вечар масленіцы была магчымасць папрасіць прабачэння адно ў аднаго і дараваць усе крыўды. Гэта маё любімае свята, Купалле, ноч агню і вады. Шукаем папараць кветку, што ў купальскую ноч расцвітае, а ў нашым валяным сусвеце яна зіхаціць па-сапраўднаму як сімвал шчасця. Той, хто яе знойдзе, будзе разумець мову звяроў, птушак, раслін, будзе здаровым, багатым і шчаслівым. І вось багач, восень. Кошыкі поўныя, сэрца спакойнае. Кола замкнулася ад вытокаў да нас, нашчадкаў, праз абрады, святы і народныя рамёслы. Ну што, як вам такі абрад традыцый? Нібы старая рэч, а дыхае па-новаму. Мы зразумелі адно: каб спадчына не знікла, яе трэба даследаваць, не проста захоўваць, а шукаць крыніц, пытацца ў майстроў, а расказаць пра гэта так, каб пачулі сёння, даць лічбавае жыццё, не згубіўшы сапраўднае цяпло рук і сэнс. Вось і атрымліваецца, воўна цёплая, гісторыя жывая. Мы нашчадкі традыцый. Падпісвайся на нашы карані.